Biakinn thak hon nina program hong zang mi samte tungah i lungdam. Mipi Pasian min phat a i kingaisak nadingin ah Pasian a minthang hi, langlianpi bawl hi. ZBC Lungdam a kei a kiniam zong i cih nambat khatna dingin ah Topa phatna la sak khawm ding hi hang. Pasian a minthang hen. Liansian nu in ah piano kumsak ding, mipi ding to in ah Topa min phat khawm ding hi, mipi ding ni. Biakinn kong honna hun hong zatsak lai dingin ah Reverend Pau Khan Thang sang ding hi hang, aman a hun nong zong kong lai ding hi. Lungdam hang in ah pawlpi church pastor pa ahih leh pawlpi upa teng hehpihna tawh mai-ah thupuan masa un ci masa in nuam ing. Pawlpi kemsia pa le pawlpi upa teng mai maw na ding un la. Ahih leh Pasian nasem pastor-te le pawlpi upate tungah vaikhakna masa nei nuam ing. Pawlpi makaite aw, Pasian nasepna ah i ap hih biakinnpi pen a cing a kem dingin pawlpi mite in note hong teel khin zo uh hi. Note hih pawlpi le biakinnpi tawh kisai vai khempeuh ah hoihtakin na cing na kem ding uh hi. Pasian biakinnpi in a siangtho mun ahih manin Topa Pasian pen lungsim siangtho le thuman thutak tawh na bia ding uh hi. Hih biakinnpi Jesu Khazih tungah a kilam pawlpite in a tawntungin a zat theih dingun cingin na kem ding uh a, a kisam bangin na puah na zum ding uh hi. Pasian tenna mun tawh a kilawm kituakin na zat ding uh ahi hi. Tuni a kipanin note hong kipia tavuan bangin hih biakinnpi pen Pa Pasian Jesu Khazih tungah kilam a ki-akho pawlpi ahih nadingin na kemcing ding uh hi. Note lungsim sungah tapidaw upna, lametna le itna nei-in na sepna khempeuh uh ah Pasian Kha Siangtho in lam hong lak den in hong gualzawhpih den ta hen cih vaikhakna masa hi. Tu-in a hehpihna tawh pawlpi siapa le upate in hih kamciam na ding un hong thum nuam ing. Hih biakinnpi sungah Pasian kammal kigen tawntungin hih mun panin Pasian gamtang zai semsem nading le thu-um mite in Pasian a phatkhawm nading, Pasian tung pan thatthak a lakkhop nadingin a tuam vilvelin a kilam biakinnpi ahih mah bangin Pasian deihna bangin thumanna le cihtakna tawh ka kem ding uh hi. Tu-in ah i biakinnpi tawhtang church pastor tungah Topa min tawh ka ap ding a, Pasian in biakna nasepna ah a thunei sang pen Lai Siangtho hi-in, ahi zongin pawlpi sungah tavuan lian a nei pen pawlpi kemsiate hi. Tua ahih manin siapa aw, hih tawhtang nang kong ap ding ka hi ta a, Pasian deihna tawh kituakin Pasian minthanna a kilat tawntungna biakinnpi sung nadingin hih tawhtang nang tungah ngak ing. Tu-in ah mipi khempeuh i vekin i ding ding a, biakinnpi apna a kidawngin ah nei khawm dih man hehpihna tawh mipi to ni. I lai tawi unla, biakinnpi apna i vekin ah i nei phot ding hi. Makai a cihna ken kong gen ding a, mipi cihna i vekin ah kidawng khawm ding hi hang. Hih biakinnpi sungah thungetna, phatna le Pasian kammal kitangkona le a siangtho biakpiakna a kineih tawntung nadingin Topa aw, hih biakinnpi kong ap uh hi. Hih biakinnpi sungah nisuah nitumna sak le khang a kipan mangvom mangkang le lungdamna thugenna, lungnopna thu a ngahna phualpi a suah nadingin Topa aw, hih biakinnpi kong ap uh hi. Hih biakinnpi sungah a dahte kihehnepna, a zawngkhalte upna, tagah genthei cimawhte in a kipanpihna pawlpi a suah nadingin Topa aw, hih biakinnpi hong ap uh hi. Hih biakinnpi sungah innkuan sung kilemna, naupangte thuman lampi ah makaihna le ki-itna khan semsem theih nadingin Topa aw, hih biakinnpi hong ap uh hi. Hih biakinnpi sungah Pasian le minam itna lungsim a khan semsem nading le leitung bup thawhna, Zomite in Pasian thupha ngah minam panin Pasian thupha puak minam ah hong zatkhiatna a kipatna pawlpi a suah nadingin Topa aw, hih biakinnpi hong ap uh hi. A nuai-ah i vekin ah genkhawm ni. Hih biakinnpi sungah Pasian aituam itna kilang tawntung a, kha le taksa damna bukim a pianlen nading le Pasian hopihna awnem a kizak tawntungna phualpi a suah nadingin Topa aw, hong ap uh hi. I vekin ah biakinnpi adingin thungetna i vekin nei ding a, a tawpna ah ken khupna nei ding hi. I vekin Topa mai-ah i lungkim bangin i aw teng sungkhia in ah thungetna nei ciat ni, thungen ni. Aw Topa Pasian, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa, hih biakinnpi nangma tung ap theihna hunpha nong hahsak man ka nuam uh hi. Aw ka Pasian in, tuni-in ah na itna, na hehpihna hong tangsak in, na minthanna hong tangsak in, na gualzawhna hong tangsak in. Tuni-in ah Topa, lamet ngam lo zah dongin hih bangin na biakinnpi nangma tungah ap theihna hunpha ka ngah uh ciang, Topa, ko a ding na hoihna, ko a ding a nong hehpihna, nong aituam bawlna, nong itna, nong kepna, nong cinna, nong huaina, ko a ding i-sa in ah, manpha sa in ah, lungdamna kong ko uh hi. Aw ka Pasian, tuni-in ah hih pumpi ah nangma hong om inla, nangma hong teng tawntung inla, damna, taksa damna, lungdamna, gualzawhna, cihtheihna, nopsakna, Topa hong tawntung nadingin, Topa aw, lamdang takin nangman thupha piaksak ta in. Aw ka Pasian, tuni-in ah nangma tungah hong ap ngiat ka hi uh hi. Hih a dingin a mapang kha thungetna, thapiakna, sum le pai tawh mapang khempeuhte thupha ngah ta hen. Hih biakinnpi huihsia guahsia, patau kang ngei, gutta pulua kipan thu nawngkai, la nawngkaite in cikmah ta in nawngkaisak ngei kei ta hen. Vantung mite tenna giahna, Topa Kha Siangtho i nasepna lamdang ka muhna hong hisak ta in. Jesu mahmah hih munah Topa na lianpi nong sepna hong hisak ta in. Hih biakinnpi Topa a lamdang takin tuni-in ah thupha ka pia ngiat uh hi. Topa in a lamdang hih biakinnpi thupha hong pia sin la, hih biakinnpi a dingin ah a gim a tawl a vaihawm mimal khempeuhte tungah biakinn lamna, biakinn leina, biakinn vaihawmna hangin thupha a khang a khang a na piakna na kammal suang thupha ngen hong tangtungsak ta in. Cikmah ta in ah buaina, nawngkaina, haksatna piang ngei kei ta hen. Hih biakinnpi sungah lungdamna thu kitangko ziahziah hen la, gupngah thak kibehlap hen la, gupngah sate zong suakta ngiat ta hen. Kha damna le taksa damna hih munah om tawntung ta hen. Sak pan khang pan a saibawk a en kha, a biakinn a en kha, a sungah sumtum pusuak kha, a kikhawm kha, a galet kha, a en kha gawlkimte in thupha ngah lawhna nei ta hen. Leitung bup thawhna kha thu taksa thu ah nangmah mizat minthangte min a kipulak ciangin, mi minthang, mipil minthang, miaute minthangte a min a kipulak ciangin, hih biakinn sung panin i pulak ngiat ta hen. Hih biakinn sungah leitung bup a thawn lungdamna thu kitangko ta hen. Kha Siangtho sathau lona hih munah tak tawntung ta hen. Bethsaida mual a damna hih munah piang tawntung ta hen. Aw Topa, na lamdang takin hih mun panin cinate dam hen la, khanate dam hen la, aw nangma minthanna hih munah kimu ngiat ta hen. Siapa kipan upate, khangnote, numeite, Sunday school-te, BCN-te, pawlpi bup a lamdang thupha piaksak ta in. Topa aw, mailam ciangin na nasepna lamdang hih munah kimu tawntung hen la, tua hangin mangvom mangkang, sak pan khang pan nisuah nitumna panin hih lai biakinn kikhawm nuam a, na thu a gen nuam a, na hoihna kammal a za nuam mite hih lai-ah a dim a han Topa, nangmah it mite hong puak ngiat ta in. Nuam ung, tuni-in ah hih biakinnpi kong ap uh ciangin Sihna in len zo loin a thokik ka Topa Jesu min tawh na mai-ah apin thu ngenin na mai kong kiang Topa Pasian aw. Amen. I vekin ah ute naute Topa hangin a lungdamna tawh Halleluiah sagih vei cih tawh tak ciangin ah khut beng zihzian tawh kik ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Na kim na pawng ah na khat ciat salom cih na khut na kilen ziahziah ta un. Lungdam ei, Topa thupha pia ta hen. Na kik un. Teng na pan sawm ni. Church choir te na hong lak na ding na zahtakna tawh kisam ni. Church choir. A nu tapa mimal kimte khempeuh Topa'n thupha pia hen la, hih pawlpi a ding hi ta leh, hih biakinn hong pawi zong a pai a nu tapa mimal kimte a ding Topa'n thupha hong suaksak ta hen. Biakinn honna hun sungah lungdamna hong kibehlap khat om a, hih tua hih ka dinna i pulpit pen Pu Son Pui te innkuan in ah Topa in nau tawh piakkhiat ahih manin ah hih apna nei lai lo hi. Tuni-in ah ap sawm nuam ka hi hang. Hehpihna tawh hih pulpit hong piakhia Pa Son te innkuan, Pu Son Pui te innkuan hong ding un la, ka thunget sungin ah no innkuan hong din sawm nading un ah hong sam ing ei. Hih a hoih mahmah pulpit pen Pu Son kuan in ah, Michigan pek panin ah mai kha sak tamtam in ah, man ngei lo in ah, amau kuan in sum bei khempeuh hong siksak uh ahih manin ah Topa Pasian thupha piaksak ta hen. Ken thungetna hong nei ning, tua khit ciangin ah thungetna ka neih khit ciangin ah Kimnu, Lia Kimnu, Pensacola, Florida panin ah, i theih dingin ah Reverend Kap Tun, Doctor Tun Cin Kap in ZBCA President Pu i tanu in ah Shout to the Lord cih a nu tawh Topa phatna hong nei dingin ah kiging ding hi. Thungen ni. Hong it tawntung kong biak uh Topa Pasian, a khang a khangin na na sep ciangin nangma sep ding thute a hun zui-in na mite tungah pulak cin a, gelh cin a, lamlak cin a, a kisapnate khempeuh nangman sik na hih tawh kizui-in America gam na hehpihna hangin Zomite tampi tak hong tumsakin, hih Atlanta khuapi ah zong tuni-in ah ZLCC biakinn hongin ka lungdam laitak un a sungah a kizang ding a kisam mahmah nangma nong itna thu nungta kitangko nading pulpit Pu Son Pui te innkuan tungtawnin ah na thupha ka san man un hampha ka kisa uh a, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Itna tak tawh na min a hong piakhia Pu Son Pui te innkuan bangkua tungah Jesu min a thupha om ta hen. Nang hong ciaptehsak inla, mailam hunah nangma kiang pan a pai kha lam hauhna, leitung hauhna, na nopsakna le na cihtheihna thupha namcinte tawh amau innkuan tungah hong thuksak kik ta in. I pulpit mahmah zong van hi a, a kisia thei hi Topa. Nangman hong zatsak inla, i pulpit a zang dingte khempeuh, hih mun pan a ding a nangma thu kigen dingte khempeuh, dam lo mite dam nading, suakta lo mite suahtak nading le nong gupkhiatna lungdamna thu kitangko in na thuman na thutak nangma mite lamah na kuan sung nading nangma kammal Lai Siangtho thuman a kitangkona, a kipulakkhiatna pulpit hi ding na khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, hih pulpit tungtawnin ah na pawlpite, na mite tampi tak hong vak inla, nong itna thusimte, nangma hoihna thuthumte hong musak, hong zasak, hong tangsak kimciat ta in. Na minthan nading Topa Jesu Khristu na khut sungah ap in thu kong ngen, nungta Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh, Pa Son te innkuan na na tuk kik vo, Lia Kimnu, Lia Nu tawh, Topa minthanna sang ni. zatsak hen la, thupha piaksak semsem ta hen. Ngaingai lai le bang ut kei hangin, nitak ciangin a kikhop man ciang tumsaksak in a ngaingai le ut lai hangin. A nungta teng un a hehpihna tawh siapa tawh i kuan un a, hih i biakinn hong muak ding hong pai un a, a nu tawh hehpihna tawh ding pak sim kuan le na kuan un a. Sia teng nupa pen naupangte makaih zong siam in a pantah in a, hih bangin a, a siam zialzial theih nadingin a tanu na na makaih siam etteh tang dingin a, i America gam ah Topa'n siate innkuan tungtawn in a musician, piano tum siam piak manin a, lungdam in a angtang hi hang. Innkuan un Topa'n thupha piaksak ta hen. A unau teng thum un a, nu tawh, a pa tawh, nau Gal Khup, Thang Mung tawh, amau innkuan un a, i biakinn hon pawi zo dingin a hong pai uh ahi hi. Tulsa pek panin a khualam lamah hong pai suak uh ahi hi. Nakpi takin a lungdam hi hang. Tua hi na, hiah 16na ah i program buh pen a kikhep a hoih tak a bawl ding ka ci hi na, i secretary Pu Pa Thawng tawh ni nih kum bang lai ci tak a ka lai vua le kikhak zel hi na, delete in ci zel hi leh kei ci zel kikhak kik zel in, tua kawmkal a ka gelhsa hon khat hong suak lo zel cih khong nuam hi na, tua pen keima cin lo na zong hi in, secretary tawh ko gel vai puak ahih manin a, hun man ciangin a dan hong piak nop vua leng pia un la, thaitha hong bawl zo tham ding hi ung. Tua pen thum nuam ing in a, pawlkhat a kigelh kha lo ding ciang kong sam om in cin. 16na ah, a masa in a ZBCA lam panin a lungdampihna ka pulakna le tua ciangin a plate ci zaw ni a bang a min, tua lungdampihna amau puak ni. Tua khit ciangin a Zomi Innkuan a kizom in a sak ni. Tua khit ciangin a den in a i mai a Cross AG pan hong khak uh ci in a, mungsen hong la hawhaw ding in a, palai khat hong kisawl lo maw, hong pia ding om lo maw, na na ci in a, tuate khawng ahi zong, tua ciang CMC pan zong pia ding cih zang in a, Pasian hehpihna tawh a mi zong om na hih man un a, Pa Lian No maw, Nu Kang maw, kua hehpihna tawh den ciangin a tua a thugen nop kam khat kam nih nei le zong gen un la, tua lungdampihna lai khawng i gelh a kiging i om leh, a dang ken za kha lo ka hih manin a tua a ban ci ni maw. A masa pen in a ZBCA, a nihna ah Zomi Innkuan Atlanta, tua khit ciangin a pawlpi dangte i zong, mimal ahi zongin i lungdampihna thu kam khat gen nuam ing. Ahi zong lai khat pia nuam ing, ahi zong lai kham khat hong pia nuam ing, ahi zong tua hun sawm taktakin a, a banban in a hong to ding hi hang. Biakinn lungdampihna hong kisak ding hi hang. Gambup min tawh lungdampihna kam khat kam nih gen masa ni, tua ciang hiah lungdampihna pledge maw, hi genna zong suang ni. A masa in a ZBCA gambup ah tu laitakin local pawlpi 44 kip om in a, state 25 ah kiom in, khuapi 39 ah kiom in, member 6000 val dong kipha in, tua lakin a pastor 51 kipha hi ci. A tomin tua teng statistic hong gen masa nuam ing. Tu laitakin a leitung bup, tuni hih pawi lian bang pen zani a biakinn teng khempeuh i kizopna BWA, leitung gam 125 a zumpi, BWA zumpi ah zong, zani biakinn tawh, zani a kizaih teng khempeuh biakinn ah BWA GS pa khak khin in a, tu in sangin a man zong lai thukin, leitung bup gam 125 ai tangin ka lungdamna thu ZLCC pawlpite tung na gensak in ci manin a, tua pen bel message ka phone a khak lian hi na, in tuni na hi lai a, leitung bup gam 125 BWA in hih i biakinn hon pen hong theihpih hi ci tua masa gen nuam ing. Tua in, tua tak ciangin a North American Baptist Fellowship ci in America gambup ah pawlpi 80000, Canada te kipawlna sungah zong ei ZBCA pen a khangto penpen top one kingai in 2018 kumin. Leitung bup BWA ah gam 125 convention kipawlna organization 225, leitung bup ah ZBCA pen a khangto penpen top seven ah kingai in tuni a BWA kumcin report in a GS pan PowerPoint tawh hong lak lian in a, hih ZBC te pen a khangto penpen leitung bup ah top 7 om hi ci-in ah hong gen lian hi. Tua zong na sia hi. Tua tak ciangin ah hih America gambuppi denomination 40 kigawmna Christian Churches Together USA a kici denomination 40 CCT USA ah zong ei ZBC pen National Convention in ah hong sang in ah, tua takah denomination 40 kipawlna hi-in member million 100 pha in tua takah zong Pasian hehpihna tawh ZBC pen hong it mahmah uh leh a hong lungdampih mahmah khat hi hang cih tua zong, tua pen biakna namkim kipawlna USA gambuppi hi cih tua zong gen nuam ing. In partnership tuamtuam kineihna, Mizo gam ZBC te tawh pawlpi 18, 19 te tawh partnership kinei in, Bangalore a ZBC te tawh, BZC te tawh partnership kinei in, Malaysia partnership kinei in, Australia partnership kinei in, Lamka ah partnership kinei in ah, partnership teng tawh kipawlpih teng gen ni ci lehang pawlpi in ah 100 val tham pha hi. Leitung bup ah gam tuamtuam panin tu laitak in ah i lungtup in ah Lai Siangtho sang mai kum takteh Timin Doctor of Ministry kihon sawm in ah ZBC min tawh, tua pen Kawlgam, Vaigam, gam tuamtuam pan Pasian nasemte doctor a ngah theih nadingin kihanciampih ding a, tua takah i sang min ding zong Zomi Christian Theological Seminary kici ding a, tu laitak conference tuamtuam tawh mi i gamah i sam a, mailamte I-20 tawh hopih in ah mi kisam thei ding a, tua zah dongin leitung bup ah a pantah dingin ZBC tu in ah a kithuah i hih manin, zani bang pen tu tak ciangin ah i hall tuamtuam hong na tam luk mai ciang a, mailamte bel i sang naupangte gam tuamtuam pan a doctor kah ding i siate sang naupangte bang pen hi a, i hall a sang i kahsak zel ding hi ci hong gen khawm khawm kai ve. Tua zong ei a mun a mual na nei khin i ciang a, Atlanta pen a mite na ginatna khua le a khua zong gina sa ing. A mite ginatna le a khua zong gina sa ing. Leitungah 2018, 17 lai bang leitung bup ah vanleng a busy penpen Atlanta hi ve leitung bup ah. Tua zah dong hi in ah vanleng kuan zong na sia, a vanleng zong na sia, Delta te i semsapi bang hi lai in ci bang hi in ah, a mi zong thupi, a mual zong thupi, tuate sungah a i teng a thupi pen hi lai bawk hi. Mailam ciangin ah hi lai pen khuapi lian mahmah le sawt nuam tun nuam ahih manin vai thupi tampi tak pen hi lai ah ei bek hi loin leitung kumpite mahmah zong vai thupi tampi tak hong koihkoih lai ding uh hi ci tua. Hi lai ah biakinnpi nei khin i tak ciang a vai thupi tampi hong bawk lai ding hi ci tua gen nuam ing. A zong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah All ni a kipia 21 pak in ah teng sawm a kipia sawt loin tua pen Tedim ah Kawlgam all ni kipiakte nih Tedim ah kipia ding, tuate i maban hong cih lian nuam ing. Tu ciang Donghu ci-in ah itna lainatna tawh i kivanna, Zomi Innkuan i vanna pen mimal pan a i kivan tek hi-in ah i vekin i kihel a, hih pen ei pawlpi pan a kihelna hi-in ah tu ciang i gam sungah Donghu min tawh i piak mi 11 pha in ah dollar in ah 150,000 i kivanna cing khin ta hi cih tua zong gen nuam ing. Kawlgam ah all ni pahtawina i piak pen MSUM in mi li na na pia in, ZBC in 19 a kipia in ah 230,000 kim tawh i gam a ding khaici tuhna a kinei khin ahihna thu zong gen nuam ing. Tua tak ciang biakinn i lam khawm a, ei a bang bel lam lohsa biakinn i neih man i lungdam in, lam a kilam khawm biakinn nei khin ding cih lungdamna tawh kivaihawm ahih manin, tu nung in ah Lincoln pawlpite nung a i khawmpi in ah dollar 75,000 sitset check tawh kigelh lian ve. I biakinn lam khawmna pan amau a sang lian uh hi cih, amau pen pawlpi a lina hi. Ei a bang bel na na sian pah zawh nai kei nak vua leh mailamte gambup in zong hong kilampih thei ding a, ei a tu zawh kum nih kum thum ma khawng a na na zawh siang vua leh bel hong kilampih man kei bek ven cin. Tu zawh kum nih kum thum ma khawng a na na zawh nai kei zenzen vua leh gambup i pankhopna pen tu laitak in ah Tu lian a 75,000 hi in a kipia sinsen cinin i kaikhawm. Tua pen mailamte bel a piak zawh pah nai kei le tu zawh kum nih kum thum hawngte bel 75,000, 50,000, 80,000 a teng a sim pen i gambup panin a panpihna bel i pankhopna pen ngah ngel ding nai ve ko maw cih bel muhsa hi cih gen nuam ing. In a yang kul kei na cih ula phamawh hi lo hi. A yang kingah hangtang thei hi cih tawh gen nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah nak la lungdam hang in ah ZBCA Sunday, October nipi 3-na, ZBCA MC Sunday, siate pahtawi ni October nipi nunung hi in ah, tua pen siate gambukpi ah thupi thei penpen a kipahtawi hi ci. Bangci pahtawi ding ci, na nong dot nop vua le hong dong leu cin, a tua pen hong gen lai ding ci gen nuam ing. Tuate ZBCA Youth Sunday January nipi 3-na, Women Sunday March kha nipi 2-na. Tuate tu kha nipi 3-na pen Bible Sunday kici in ah, i Bible Sunday ni in sumpi i ngah khempeuh kigawm in ah, Kawlpi ah ZCLA le sumpi a kipuak lian hi in ah, i minam a ding nasepna pawlpi ah tunung kum sawn in teng 72,000 kipuak in khat vei kaikhawm. Tunung kum in teng 78,000 kipuak lian in ah, tukum teh bangzah ding hiam kithei nai lo in, khat vei lian i kaikhawm pen i puak tun kum nih patai in ah, tua pen nasia takin ah i gam ah lai nasepna Pasian kammal tawh Zomite nasepna pawlpi ZCLA a kipuak hi cih zong hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah Sunday School nipi pen November nipi masa hi. Tuate Thanksgiving nipi pen November nipi tawpna hi cih a tomin tua teng gen nuam ing. Tua tak ciangin ah tua bang dan a biakinn kong hon i cih khawng, ordination service khawng a om ciang a pen solemn taka, zahtak bang taka vai a kinei hi in ah, tua lote peuhmah a level biakpiakna ah a kikhuk zozo a kikhuk, a diang zozo a kidiang, a lam zozo a kilam hi in ah, a hih bang a vai lian ceremony thupi takte a pen praise and worship te bang nen leu cin tuni praise and worship te hong kah lo ding ahi ve. Bang te le bang ama praise and worship man hun man ding om vet lo. Tua ciang a pawlkhatte bangin tuni praise and worship la om kei mawkmawk ka na ci maw le, tua dan a vai lian mahmah i neih takte tuate pawl pen a pat a kipan to maw, tua ciang praise and worship te kah hun i ciam nawn lo. Tuate pawl pen mailamte ordination service cih khawng, a dang ciangin ah mailam ciang i Lai Siangtho sang a doctor buai bang pen a bang mai te le Zomi laizangte biakinnpi zang mawk ding ni ei, doctor buai piak nadingin ah cih bang kizang le, tua bangte pawl tua bang dan a solemn taka zahtak bang taka a kipai hi. Tuate nek khawm cihte khawng zong ciamnuih bawlna kizang hi loin zahtak bang taka kizang hi in ah, ai a praise and worship hun a om takte a neu in a kilok, a kidiang, a kilam hi in ah, biakpiakna pen amah i a mun a mual zui a hoih taka zahtak hoih tak le lawp hoih taka a kikhen hi cih tua zong gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah i gambukpi ah biakinn a nei a gukna hi in ah, pawlpi 22 lak a guk in biakinn nei ta. A dang teng pen tu zawh kum 10 sungah a nei sawm hi in, ko zong tun biakinn khat lei ding ciangciang bel a nei hi ta uh, ko zong maw. Mai kum lamah ko kiangah zong sang kha nung in ah, bangbang hi ta leh biakinn neih lungdam lua mahmah hi takteh, gambup min tawh lungdampihna laipi khat pia ni in, hong sin ning in, President pa, President Dr. Kap Tawng tawh ko kiang pia nung in, inntek President le Secretary hehpihna tawh hong pai khol un la a sang ding in ah, sim khit tak ciang kipia lian ding hi a ci maw. Hehpihna tawh President, Secretary tawh church pastor om khit tak ciangin amau thu min sang in, amah kikaih ciang a lim sang kul ahi te maw. Hi lam hong pai khol ding aw, i biakinn a ding lian te kipia lian ding ni. Tulai pen hih bangbang leitungah a kinupa pai ciang a amah gin ahi kul ahi ve cih gen nuam ing maw. Ahih leh a laipi sim ni. Zomi Baptist Churches of America, affiliated to Baptist World Alliance, affiliated to North American Baptist Fellowship, affiliated to Christian Churches Together USA, presents Certificate of Recognition to Zomi Laizung Christian Church, Atlanta, Georgia, USA, in grateful appreciation and recognition for your new church building and good standing for the success of Zomi Baptist Churches of America. Enlarge the place of your tent. Isaiah 54, verse 2. Reverend Dr. Tun Cin Kap, President, ZBCA. Reverend Pau Khan Khai, General Secretary, ZBCA. August 4, 2019. ah, hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian pahtawi ka masa ta hi. America a tung veve lak pan Atlanta, Georgia a tung khate pen a hampha ngiat i hihna khatvei Topa tungah lungdam ko nuam ngiat hi a. Bang hang hiam cih leh Atlanta i cihte A tawh kipan ahih ciangin Lai Siangtho ah zong laimang khat a i et ding ciang A tawh a kipante pen a masa vive a omte hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin Topa in thupha hong pia in ah, mi in zong hong eng se lo, en zong kuamah eng tuan lo. Tua kawmkal pan Topa in ah a mite hong puak in ah tawmno khat hi ta se leng, a hun zui-in mite hong khangsak in, biakinn ah a kikhawm ding mi hong puak in Topa in biakinn hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, 2009 in ah Zomi Innkuan Atlanta kiphut a, a cil in ah i lunggulhna pen genvai a siamang khat om kha leng kihuh ni, luang kiphal ni cih lunggulhna tawh kikalsuan toto in, tua kum in ah hong makaihsak ahi a, i mai-ah hong tu mate a siam hong pui, hong pak hehpihna tawh. Tuni na tawh ngam ni. Amah zong tuni, i tawh tawh i hel thang hi na lungdam peuhmah hang. In tua mabante kizom toto in ah, kamphet a kisamte tungah kamphetna kizangin, huh ding a kisakte tungah zi pai dong a kipan i hih theih tawp in ah, Zomi Innkuan in kikalsuan toto in tua kawmkal pan tukum diakdiak ciangin ah Topa thupha pia in ah, Zomi Laizom Christian Church te pawlpi in ah biakinn hoih mahmah a million a sin mate biakinn khat hong lei cih pen leitungah ei Zomite a ding a thang vangvang thu khat ahih manin ah, hih thuphate hong luat nadingin pen bang a hiam cih leh i biak Pasian in Zomite hong lamsa hi cih tua masa in gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih biakinn sungah din theih nadingin i mite i zate i tunpih ding a, itna i khahkhiat ding pen, Zomi Innkuan in zong i mutu ah pangkhawm ni, semkhawm ni, zang ni mate. Kipumkhatna in ah, gualzawhna i cihna tawh kizui in i hih theih sunsun lungdam takin ah, lai lungdampihna lai khat pia ni cih lungmuanna tawh kizui in ah Zomi Innkuan min panin ah tua lai pia sawmsuak hi ung in ah. Tena cih dan ah, i GS pute senior le advance mahmah, maite cih dan ah na siasa in thupi sa ka hih manin ah, tena amau cih dan in ah, pastor pa tawh, president tawh, secretary mah tawh i sam ding a, Zomi Innkuan lampang panin ah, innte pawlpi president pen, chairman om ahih man ama tangin ah, ya, vice president maw, budget, Pa Cin Sian hong kihel thei ahih manin. Tua khit ciangin ah, ya, Pa Lian No zong Zomi Innkuan pan ka OEC sung pan le Siam Hong Pui zong hehpihna tawh amau teng li hong kah tawh hen la, ken a laisinna hong neihsak ning in, tua pen lungkim takin ah pawlpi siate makaite nong sansak ding un ah, Jesu min tawh, itna tawh kisam hi ni, mun hong lak ding un sam pah hi. A lai sim pang ning ei. Lungdampihna lai. Zomi Laizom Christian Church pawlpi in Georgia, Atlanta khuapi sungah biakinn thak hoih mahmah khat hong nei na hih manun Zomi Innkuan Atlanta, Georgia kipuangna panin lungdamna le angtanna thu i pulak nuam hi. Hih bangin ah i Zomipihte adingin mun le mual nei a, mual le suan in pawlpi bup in na mapannate hang un zahtakna, lungdamna le angtang takin lungdampihna lai kong pia uh hi. Pasian gam le minam adingin i biak Pasian in hong zang semsem ta hen. Amen. Edward Pau Lian Tuang, Secretary, Zomi Innkuan Atlanta, Georgia. Nang Pian Khup, President, Zomi Innkuan Atlanta, Georgia. Lungdam. Lungdam mahmah ei, CMC pan zong hong kigin nuam in ah, tua lo Cross AG pan zong piak nuam in ah, tua a pia ding Mungsen te na zong un la, a pia ding om kei a leh palai khat kisai lel cin maw. Aw, lungdam ei. Ai le, ko CMC panin ah, a tangzang teng hong kusa le pah hi ung ei. Nupi makaipi nu tawh, ya advisor pu tawh, EC sung pan kei mate hi na, a lai hong sim ning ei le na ngaihsak bo. Lungdampihna laipi, Zomite in suakta takin Pasian i biak theih nadingin, Zomi Laizom Christian Church, ZLCC pawlpi in biakinnpi nong neih manun, Christ Mission Church, CMC AG pawlpi in lungdampihna laipi kong pia uh hi. Biakinnpi in gupna mi tampi kibehlapin, thanem mite thahat kikna le lungzuang mite in Topa tawh kimuh kikna khualpi ahi dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Christ Mission Church, CMC AG, August ni 4, 2019, Sunday, Reverend Pau Cin Thang, Church Pastor, Upa Cin Lian Thang, Chairman. Sorry, nong san na ding na zahtakna lianpi tawh upate, zungin siate hong sang ni le. Khat hong zom pak ning ei. ZIA min tawh mate. Nena la pi pa sia lian pui nong gen hi na hong ci pak ina. Hi Zomi Laizom Christian pawlpi le mate, ZIA te na kum 10 sung khut kilen khawm ina, mai pan kum sung ina Topa na na lianpi tak na lamdangpi tak hong bawl ina, hi bang biakinnpi muh man ina, ZIA min tawh nakpi takin lungdam ina, ZIA aiawh ina la dawng khat na a ci ina, a lamal in lungdam ina. Hallelujah. Sianmang sum bang i biakna ding, minthang temple pi lian le ZLCC a cin lawm sang. Sianmang sim thung khing an bang nuam ding, Reverend Lian le minthang temple a khan kumkhua sawt hen sian lawm. Cin a la dawng khat na ci ngei hi pen ZIA aiawh a ka na a ahih manin a, hi a ZIA min dong tawh ka lungdam a, ka lungdam mahmah a, hi ZIA le Zomi Laizom Christian Church pen a kikhen thei lo, a beisa in kum 10 val khut kilen khawm in a, nuam khawm gat khawm a ki-om pen mailam ah kong tua bangmah in a, Zomite i belh ding mate, kha gilkialte kha an tawng nading, damlote, kha damlote, kha dam nading le gupna ngah lo mite gupna ngah nading Topa hong piak ahih manin a, nakpi takin lungdam ung cih tua hih kong at la pen, a lamal zong, vaiba i tahsa hi lo in ah sim thei ka hih manin ah hun hong pia siapite le upate tungah nakpi takin ka lungdam hi cih lungdamna thuk. Sa thei neu kei neu le na ka sa. Lungdam ei hiah, Sia Piangte pawlpi Zomi Baptist Church of Atlanta pan zong amau lai khak in ah Sia Piang zong hong om thei hong la baih teh. Hehpihna tawh no pawlpi a om thei teng ka omna ding ah i mai-ah teci mah bangin a kisang le mu nang. Sia Piang le a pawlpi nupi papi kikhoppih manpha i om hiah, ZBCA, Zomi Baptist Church of Atlanta pan. Hong pai ni Sia Piang hehpihna tawh. Thang Boi tawh, Sang Boi tawh, Thang Boi tawh, Thang Boi tawh. Thupi, pan hong a tawh lai lo i tek man ci ni. Pai lo, pai lo, Thang Boi. Ya, sung ni tai, sung lam, pai tai, Thang Boi. Sung lam na, lam mai na, treasurer pawl na, lam sang te le, lam ti te mai lo. Ya, pan hong lam, pai lai, Thang Boi, i tek na, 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 ma, ti tai, Thang Boi. Hong ning suan ko, suan lai ni na. Na mi tuna Zo Presbyterian Church ni la, na om lai pan ko hehpihna tawh upate, pathawngte, na om lai pan ko Zo Presbyterian Church Sia Khai hiah, a mai lam a kuso ko na nupa hehpihna tawh naute tawh a lem kei le nun na na thei ding maw hiah a kuso ko. Sia Khai, Zo Presbyterian Church. A dang nupi pa ding pa ding hiah. Sia Khai ding tu ding. Lungdam ei guai, i tengah, ko Zo Presbyterian Church te a pan maw. En ko zong kikhop man lian, en tua teng tawh a tai thei thei tai, a tai thei lo lo teng appointment tuamtuam le, kan om in ko teng, ko innkuan ci ni, ko innkuan teng kan bel uh hi in, tua zia in, pawlpi upate in, bang teng le lungdam tina i cian in le, ci in ka envelope, i aw, ka mi, ang pe dia, ang kithawi hi nge. Nen lungdam ung e, tena Sia Lian hi in zong tena, U Kapte, Sia Kaite hi in zong, Sia Kapte, U Kapte kici. En ka kithuah na sawt ta maw, amaute ka kithuah in sawt pi ta, amaute hong khawm in sepna bawlnate ah hi in zong, Pasian, na ministry te zong ka mu kha cia le lungdam mahmah. En kei zong 2017 ah hiah, Zo Presbyterian Church a ding a, kai ding ci ni, ahi lo le. Organizing pastor ding a Texas ah ka dang ki maw. Tua zia tua zong bei thei, tua ciang Sia Lian tua zong, tomno khat ka um khawm ci ni le Columbia Theological Seminary ah um khawm kha in, inn lam ah zong khat le nih cia sepkhawmna bang, ministry ah kibang ahi ciang a. Note in zong hoihtak kithuah a ministry na bawlnate uh ka muh tak ciang le ka lungdam mahmah maw. Ene, mi tampi in pei thei lo. Kei le zong pei ut mahmah hi vang a, ka bawl uh sil tampi om na lai in. Nuasia tawh bang tawh kite a, tuni a ko lo thei lo a, ko innkuan teng in kimu teitei ding, tena siapite hi in zong, pete hi in zong, lawmte hi le hi banah lungdampihna ZBC, Zo Presbyterian Church mina ang pia hi ung e, lungdam ung e. Pasian in thupha pia le na ministry te sang a hoih zaw semsem ding, a hat zaw semsem ding. Pasian in thupha pia sa ta hen aw. Sianu, ang pai lai, hehpihna tawh siapa kia, na ni hong pia dih bo. Sianu, sa ta ni. Ei upate na ding na pa ko hehpihna tawh Cross AG panin ah. Dong sawl ci ni maw? Hong sim ning ei le. Lungdampihna, August 4, 2019. Zomi Laizom Christian Church. Pasian lampi honsakna tawh biakinn thak kong nei na hih manun hih lungdampihna kong pia uh hi. Paunak a lian 8, a neu 34. Nisim kong gei-ah omin ka inn ah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. A om lai deuh a, i mimal a i zong pawlpi kong pulak khak lo, i theih khol khak lo om lai hi. Mimal i zong, mimal khong lai khak lo, om lai ko hi a. Ci ding ko le sam kei maw, na ve. Tua teng hi cin a, tua tuni biakinn honna ah hong uap thei, hia i siapite nih a kipanin ah Thang Boih, na lo, na giat pen zong den ciang kua hiam kong gen thei tam maw he tua. Message-na khat nei nuam pak hangin a maw. Pu Zara, Pastor Vanlal Zara, heh pen a tung ding pak le maw. Message-na, heh ding pak le Pu Zara. Reverend Vanlal Zara in a, tung a i kikhopna Columbia Presbyterian Church, Mizo pawlpi a kem pastor pa hi ci ni maw, lungdam hi a man uap thei. Tua ciangin a, den in a, Zomi Innkuan pute makaite gen thei khin in a, Sia Lian Pi, heh pen a tung nang hong ding pak uh le. Lungdam hi a, a to so sia, a to so sia, hong gen lo te, hong le zong gen suak lo. Hong pai uh nia, hong pai suak lo. Sia Lian Pi tua hospice gen ding a, a na keu eng in a, biakinn hong tawh kituak ahih man lungdam a kan hang a to so sia. Tua hi na man, a hong zin nai zong in a, lungdampihna kam khat kam nih hong le zong, a hong pulak pak ding in a, sa mang i lungdam ei, mel mu kha. Hoih lua mahmah in a. Ina siat kei lo na hoih zaw lai ve. Nakpi takin a lungdam ing ei, hih i biakinn thak. Hoih ci taka hoih biakinn thak sungah Reverend Thang Vang Lian maw, Sia Vang Lian i makaihna pawlpi hon pawi dingin ah kong kihel khak pen Pasian hehpihna pha ding hi. Topa min thang ta hen aw. I phung lai-ah a hawm siam bel damgel a zui a phai. Khat tangval bang i pau hangin gual tungtuanna om lo ve. Hong sa ning ei. Zoma secretary ka hihna tawh zong Zo lapi a hong sa nuam ing a, tua tawh pahtawina. I phung lai-ah a hawm siam bel damdial a zui a phai. Khat tangval bang i pau hangin gual tungtuanna om lo ve. Pasian in ah a hawm siam makai i neihna tungtawnin mipite in zui in na lianpi hong sem sa in na Topa min thang ta hen. Pasian in ah hih pawlpi Zomite a huai ngiat dingin thupha hong piaksak ta hen aw. I siapa a sang man mengmeng hen la, nasia takin a thuk zawh zai zong pawlpi mite le i minamte hong lamsang dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei kong lam lungdampihna Zomus pan ei tua teng maw. Tua ciangin ah Tedim Christian College ka sepna Zangkong panin ah tua zong lungdampihna lianpi Dr. Nang Sawm Piang Principal, Reverend Cin Sian Pau Board Chairman tangin ah lungdam mahmah hi hang cih tua hong pulak ing. Tua ciang Tedim Baptist Church Zangkong tangin zong Pastor Emeritus Reverend Dr. Simon Pau Khan En tang ahi zongin, Reverend Cin Sian Church pa, Pastor tang ahi zongin ah, ei zong minister full time, ordained minister khat ka hihna tawh lungdampihna pulak ing ei. Topa in ah i pawlpi hong muibun takin hong zang semsem hen la, Pasian deihna, Pasian phuh pawlpi, Pasian a ahih manin Khazih deihna bangin a kalsuan pawlpi dingin Topa in hong siam ta hen. Pawlpi sungah cidam ludam lo henla, Khazih bulphuh ngiatin pianthakna tawh kidim, a ki-it ngiat, angsung a pal uh itna tawh ki-itin a kihuai ngiat a, mi tampi takte a dingin damtui a luan hiathiatna pawlpi hong suaksak ta hen. Kong paina vai-ah le Melilet Tuiphum pawlpite i sapna tawh Bible camp, Sunday School te nei ding ang pahingin man khin ta ung a, tua zomin Global Zomi Idol vai tangko kawm ding ang pahing a, tuin zong Topan thupha hong piak a le maikum Lamka India gamah Global Zomi Idol a nih veina bawl ding hang a, tua dingin pangkhawm ni. Lasiam Idol ngah ding pan zong piang thei ding hi. I pawlpi pan zong Topan hong piangsak ta hen. No pawlpi bek a cih tuan lo ahi. USA gam sungah pawlpi khempeuh sungah Idol ngah dingte Topan hong pia hen la, ei pawlpi sung ngiat pan zong lawpna le sepkhiat zawhna, sum le pai tawh, aw tawh panpihna a nei tu Topan thupha pia ta hen. Maikum ciangin ah cidam a le Lamka kimu ding hi hang ei. Tua ciang a thumna vai pen Tedim Christian College pen tuna university i suah zawh nading lungmual hang, Christian University Zangkong ah, tua a dingin nungkum in Doctor Piang dong pai khin maw sia, pai na i pawlpi in zong nakpi takin ah pang khin hang a, tua i kamciam saute zong zom lai ni. Pawlpi min tawh zongin, mimal min tawh zongin, i tate education, mission through education. Buddhist gamah, Kawl gamah mi tan 7, Zangkong ah tan 7 a phakna munah Christian kam kilo university i lawh theih nading, i mit a i muh theih nadingin ei teng tha lo tawh piang lo ding hi. Pasian in Zomite hong lamsang takpi ahih manin, hih zah a biakinn sungah tuni mun khat tawh kikhawm hang a, i thate gawm le hang, khat tang vau i pau hang, bual tawh kituang zo lo ahih manin, i vekpi in ah i phung lai-ah hawmsiam amah le zui in thasang khawm ni ci kipan hong zawn ing ei. Topa in ah thupha pia ta hen. Lungdam mah ei le. Lungdam mahmah ei, Selenpi. Topa Pasian in a maban a suan omte a genna hawmna khempeuh ah kalsuanpihsak hen la, thupha piaksak ta hen. Dina again, ZTCC Tedim Christian College a dingin ah, pawlpi in ah, lawm khat TCC lawm friend khat hi dingin ah, ma kipang a, pawlpi sung panin ah, Pa Sang Hong Tengkuan friend khat hi dingin ah, hong kom in ah tua maban nei hi hang. Tua hi in ah Thangboih le Hopite nung sung teng va zinzin i cih le amau Thangboih na zong khat hong ciahpih na hi, tua mi na Thangboih na gia pen hong ding un na, mit bek ai zong maw, mai tua hong la to ko Thangboih. Sia Piang in na na ba ta pian na maw. Oh, please come forward. Please come forward. Good afternoon, everybody. You know, I am in a family here, you know, because I know so many people here. I was actually invited by my friend, who is also my brother, Tan Ting, and he told me yesterday about the activities here, and I promised to come. I have known him for a very long time. My name is Kai Fakiwa. I am from the Church of the Living God in Tucker. I know a couple of people here that were there. And I am also a real estate agent. So if any one of you is interested in buying property, business, houses, you can see Tan Ting and also Pastor Kim. You know, Pastor Kim sitting right over there. You know, I'll be able to help you, you know, to, you know, buy whatever property that you wish to buy. I am so thankful that I am here this afternoon. I thank God so much for this is a privilege and an opportunity for me to be here. You know, because this is the house of God. And so I'm very thankful to you, Pastor. I am very thankful to all the leadership of this church, you know, for actually welcoming me. You know, not only my brother and team, but all of you, you know, welcoming me. Because when I came this afternoon, I was talking to some guys out there. They said, "Canteen, oh, you know, just go back to a particular team. Oh, we're gonna bring him, we're gonna ask him to come meet you." So, oh, I pray to the Almighty God for the church and all the congregation of this church, that God will prosper this church and this church will be very, very successful. And this church will turn lives around to Christ. That this church will be a mother and a father to so many people, to elevate them, you know, to bring them up, to nurture them, and to lead them to the way of Christ. I pray for all of you. I pray for God's blessing, God's continuous blessing and elevation of this church. I pray that God will prosper this church. I pray that whatever this church embark on shall be very successful and very prosperous. I pray that there will be God's favors in every home, in every home of this church. I pray for every family that God's blessing will be upon every family of this church. I pray that the showers of blessing will fall on this church and will fall on every member of this church. I pray that this church will be like a light shining out there. It will be a light in this area, and it will be a light in the whole of Atlanta. I am so thankful again to be here. Again, if anybody wants help to get a house, to get a property, please see Tantin or Pastor Kim. They know you will get hold of me. I thank you so much, and may God continue and richly bless this church and bless the leadership of this church. Lungdam mahmah ei. Thang Bawi in na thei hoih na na nei ei, a min bang lo thei man nawn keng ei. Lungdam mahmah hang ei, Pasian in ah mel tuamtuam, pau tuamtuamte omna i America gam ah teng thei dingin, i American te lan ka lan hi, ka dial kha hi ci thei dingin thupha hong pia. American leitang ka gam hi, ka leitang hi ci thei dingin ah, hih mun ah tuakin i lawm i gual ding i mel theih hong pia, lungdam. Tua ciangin ah Columbia Presbyterian Church Pastor pa hong pai nuam mahmah ing ci-in ah, hong pai dingin ah hong gensa in ah, tu sung message hong khak kik in ah, hong pai thei lo ding hi ing. Vai thupi khat nei kik vat ka hih manin ah, pawlpi mite khempeuh na na hopihsak in, biakinn thak na na nei uh, ko pawlpi bup in ah hong khial thei lo hang un, lungdampihna pulak ung ci-in ah, message hong khak hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ciangin ah Church Street ah i pastor pa, Pastor Romeo zong hong pai ning a ci hi ven, den message ka khak leh thuk nawn kei ven. Sen na message hong ka den ciangin ah, nong zui in la, hong pai lai dan ai tam. Hong pai leh ding ing ci-in ah a lawp lua hi maw. U dong a mel mu lo i te bang dan hi thei lo tua. A man bel hong pai ning ci hi na, hong pai na lo te tua i na bel. I biakinn sa, na sa pastor te sung panin ah tua dan hi te. Sia John Pau te innkuan te mu ve ngong dik pak lai pina tawh, dam ma ong den sia Pau tawh. Ani ma ci na sa. Zo Presbyterian Church panin ah Sia Zom Paute nupa le amau lam zate hong pai thei in ah lungdam. Tua ciangin ah tengna i melmuhsa teng bel hong gen keng nawn dah ning maw. Tengna i melmuhsa teng CMC pan, tua ciangin ah Sia Piang ZBCA a tlakna ah. Tua ciangin ah Mangpu, hehpihna tawh min pu Mangpu, Meikon pan, tua ciangin ah kua om lai ding. Portland pan, min dong thei khol lo. Hehpihna tawh Nu Kang le Nu Pi Dia, Nu No. Hong ding tawh na mel Nu No, ui, Nu No, Tua lo le ka pulak khang lo na hiam. Lai gual a, i kiciat a, i lawm i gual, i pawl i gual, a nai gam na zawn ni ci hi na, thang buai bek a lawhcing dan hi a le tutu. Lungdam mahmah le tua ciang hi sak ni na. A ban a, lungdampinate, letsong piaknate i zawh khit tak ciangin ah, Upa Nam Pian Khup, ZLCC Chairman pipa tungtawnin ah, i biakinn i theihna tangthu, i bi theih ding kilawm, a gawp kimcing, genhuai sakte hong gen hen la, sak kik kul nawn lo in ah, Upa Do Khua Thawng, Pa Thawng tung panin ah Secretary pu tungtawnin ah, zak ding a kilawmte, data tang nekna kimte a kipanin ah, amau Upa pipa le Secretary lai pipa tungtawn panin ah, thu a ngai hi ni maw, amaute zahtakna tawh sam hang hi. Leitung pianzawh letsong tam vei pen ka san ni hi ci-in hong na ciaptehsak ung. Nuamsa mahmah ing. I biak Pasian hang hi. Leitung bup kiu li panin hong pai, Kawlgam ahi zongin US kiu tuamtuam pan hong pai khempeuh Topa in thupha hong ciap ta hen. Pa Thang Muih le kei a lawhcing pen suak ding ka hi leh upa lakah Oregon pan ka nite zong pai maw, Pa Dote zong pai ciangin ah a lawhcing pen hi ung ci-in gen nuam ing. Biakinn vai tawh kisai in ah, biakinn pen inn lamah biakinn kong hon ciangin a tangthu gen a, a lam uh koici bangzah vei ci gen den nawn mah ta leh, ei a pen hih zong kum tampi a na kilam ding hi, amah kum tampi a lam hang, ken nai nih sungin hong zong sawm ding hi. Biakinn 16, 17, 18 in Zomi Laizom in biakinn nakpi takin kilunggulh a kihanciam a, upa ahi zong, sia ahi zong, kizong suk, kizong toto in, ahi zongin vai tuk hangin lemlohna hong om ciangin Pasian deihna hi ci ci tawlkhat kikhawl phat a. 17, 19 ciangin kizon beh toto in, cihna om nawn lo, online in bang phekphek in i lung bang am kei ta. Tua ciangah khatvei online pan ahi biakinn mu in tam man sa lua. Ei a i ban in pen teng 7 ci khawng phu pai ciangah ei a tua ding tawh kingaihsun in. Pawlpi group ah ka khak mawkmawk leh, um lo pipi a ka khak leh, Amen, Jesu min tawh i la hi ci ngeingai kong mawk uh e. Kei zong um lo e. Zuau in i pu i pate in ah zuau in a khak tawn hi a cih kei tung tung e. Um lo pipi mah a nung aw leh a zuih kik. Bangbang i zong hanciam ding hiam? Bang hang a proof hi loin Jesu a proof hanciam ding hiam cih tawh siaman thak lakpih in, pawlpi sungah upna kamciam kihi in, neu kha vei sungin teng khat le lang ding hi a lamdangpi khat maw? I Topa minthanna hi ta hen. Pasian in hih biakinnpi deih hi ding hi cih ka lungsim, ka lungtangah tua panin khensatna hong om a, hanciam takin hong om a. Ahi zongin a mi in deih in a ban lam tawh kiho nai lo phot zezen maw? Koici ngaihsut ding, koici ding ci-in nupi teng bel a, ei a hi, ei a hi ci ziahziah ta. I mun san na ngah kei leng maw ci dia. Ahi zongin Topa in gualzawhpih toto in, mihingte ngaihsutna bangmah piang thei kei ta se mah leh Topa in lam hong lak toto, lam hong lak toto in. Hiah Fraksona Church Week a kikhop ciangin khatvei warning pia, pastor te in a hawh leuleu. Hong omsak lai upate tawh kikumsak nung ci. Nih vei hawh leuleu. Hong neu kha vei hong omsak leu. A thum veina ah maikal ah na tai khia uh ci ta bawk. A tua leh cih dan om nawn lo in ah, ka lungsim ah thu ngaihsun, ka lungtang hong na lo ta. Topa na mindai ding hi ci kei le kei ngaihsun. A hiang Topa na mindai ding hi ka cih khit teh, a mawk peuhmah a Topa a kuan amah a mittang ah a mu hi lo mawk in ah, tukum nang a dingin nong teel ahih manin kei ka mindai ding hi. Mi hi zahtak a pan min a lut kik ding cih peuhmah thuak zo lo ding hi Topa. Hong huh in, kei kia khit ding nuam teh na ka pe maw. Hih biakinn hangin ah nakpi takin ah, bangci i lungsim na ci ni maw, biakinn deih lua ci ni maw. Tua ciangin ah Topa in ah siamah ka don sia, i mite, i pawlpite koi ah kikhoppih ding ci-in ah, Nu Tum in ah, Pa Man ah inn nuai awng peuhmah ta peuhmah ni eng ci lai. A tua ding mahmah hi thei lo hi ci-in ngaihsun in, ahi zongin Topa in ah hong gualzawhpih hi ta. Biakinn mite i lamet ngam loh zah thupha hong pia in, thupha hong piak tak ciangin ko teng mah ahi ding mah na kisa phenphan leuleu hi ung ei. Ahi ding mah kingaihsun leuleu kikhawm om piupiu geuh. Ya, ZIUSA Thual Thang Suk te. Tua amau zong, Siasuan te zong amau zong, inn vai ahi zong, biakinn vai ahi zong, tua ciangin ah ya Sia Kap Tawng mahmah in zong, koici ahi, na koici uh hiam? Hih zahzah piang thei ding hiam ci Siasuan lam inn ah pai dong ke. Mi in tua dan a hong ngaihsut tak ciang Pasian in hong ompih lam ka lungsim ah hong om semsem e. Aw, hih pen ahi ve. Bangbang ahi zongin ah Topa in hong ompihna biakinn hi. Khat kia i masuan zong hi lo a, i mai-ah a pai siate, i khut hong dongpih i takah upate, i vei-ah i pawlpipihte hi lo hiam cih pen Topa tawh a kinai semsemna biakinn hi cih zong pulak nuam ing. Tua ciangin ah 17, 18 ah, ma ka panpih hanciam, ya ka hanciam khop uh zahtakna tawh U Suan Pui ahi zongin, tua khit ciangin ah i paisa teng le upa 17, 18, 19 teng zahtakna lianpi tak tawh hong ding khop khop ding ko. Siang ai ding lo. Hih teng peuhpeuh. Siang ai ding lo. Ka mai-ah siapa pai-in ka taklamah upa tengin domin, ka veilamah mipi in nong ompih uh ciangin i biakinn a tangtung hi cih ken hong pulak nuam ing. Hih tengin tawm khat sung, kum tampi tak sung sia om lo hi mah taleh pawlpi makaih in tuni ciang dong hih ciang a tutpih makai upa telcikte ahih manin mailamah a sem lai ding khangnote upa ding hihte etteh tak hi cih ken tua teng gen ning. Lungdam ei, koih na tu kik vo. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n hong ompih lo hi leh lungkiat mahmah laitakin ka khua uah haubuai khat a cina a, Pa Pau Thang le Pau in, Topa hong kinawh meng le haubuai gim lua hi ve. Topa hong kinawh meng in laidomte biakinn deih lua hi cihna Topa'n hong tam a samsak lo. Ka hak ka lungkham mahmah ciangin Pu Kim San ka ho a, bangbang ahi zong biakinn deih ung ka ci. Na hanciam kei ua le khat le a kitolh le kum 10 sung bang pen tolh kik ding hi, hanciam un ci-in tha hong pia zel a, amah zong a kisam hi a, tua mun san takah amah zong vai tawh pai thei lo hi a, ka pa mah hong pai in nakpi takin lungdam cih gen nuam ing. Tua banah Pasian in ah thupha hong piak ding ciangin hamsatna lianpi hi a, khua a vak ding ciangin nakpi takin khua zing phot a, i biakinn hih ciang tawh a khawl ding hi lo, kum tampi tak a kipia ding ahih manin hih mun san takah bang pai thei ding, lamsuk i pai leh tung to ding a, lamto i tun ciangin lamsuk hi ding hi. Tua mun san takah bangbang ahi zongin kua tung pan zenna hong pai ding a, kua kiang pan zenna hong pai ding cih pen kigen khol thei lo hi. Bangbang ahi zongin i lamet lo pen ZBC te tung pan zong hi thei hi. I lamet pen siapa tung pan zong hi thei hi. I lam a lo e, upate tung pan zong hi thei hi. Nupite tung pan zong hi thei hi. Sunday school te tung pan zong hi. Pawlpi mikim tung pan zong hi. Hih biakinn tawh kisai ka lungnop mawhna a om leh kei i dinmun koi lai ahi hiam? Topa'n thupha hong piak nop manin ah a kalsuan ding hi cih ze-etna ei tekin i lungtang sungah vomin tha i san ding nakpi takin tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin mailam ah siate ahi zongin, mimal ahi zongin, i pawlpi i lawhcin nading, i Topa i biakbuk, i minam, i suan, i kha, i Zo mipihte, Doctor ulian pipi, lai kisuang bangah Doctor pipi, lawyer a sang pipite a kisuanna biakinnpi thupha ngahna biakinnpi hong suaksak ta hen. Nakpi takin lungdam ing cih ken tua teng pulak ning. Topa'n thupha hong pia ta hen. Speech gen ding a, a na keu ning na, biakinn hong dok kituak ahih man lungdam hang kan hang. Halleluiah. Halleluiah. Ci bangin a biakinn thak hon pawi sungah kalsuan mimal kim khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ken kong pulak ding a lungdamna, lungdam pulakna ding in cin. Biakinn hon pawi tawh kisai in a, pawlpi min tawh i sak, a gamla kalna i kalsuan ZBC te General Secretary Reverend Pau Khan Khai, pata, Topa zahtakna tawh hong din nadingin, cialhang khutbetna tawh lungdampihna muang ni. Reverend Tun Cin Kap te innkuan, Topa zahtakna tawh hong din nadingin, khutbetna tawh muang ni. Mailam ah i gam sungah a nasep i bawlna uh ah Topa in a minthan nadingin semsem ta hen. Tua ciangin ah Kawlgam pan, a gamla pan ah kalsuan, Sia Lian Pi zong, hong din theih nadingin simin tawh sam ni, pen na tawh muang ni. Topa in a mabante ah, kalsuanpih tawh ta hen. Tua ciangin ah, biakinn hon pawi a, hong kihel thei a lanta sungah ZIA makaite hi ta leh, pawlpi tuamtuam pan a, i sak makaite hi ta leh, a om thei khempeuh hong din nadingin Jesu min tawh cial in, khutbetna tawh muang ni. Lungdamna mah hong lungdampih a hong kalsuan bek hi lo in ah, ZBC gam bup pan hi ta leh, a lanta, tua sung pan, ZIA sung pan hi ta leh, pahtawina laipite hong pia, hong pia bek hi lo in, sumte hong piaknate uh hangin, na piakkhiatna uh hangin, Topa in na pawlpi, na minam, na minam sungah, Topa minthanna kilatna hong suaksak ta hen. Tua ciangin ah, biakinn a dingin ah, sponsor kipia pulakna hong nei masa ning. July ni 1 ni, ni 7, 2019 ni in hih biakinn thak ZLCC te in ah kikhawm thei ta ci ka tak bek tham lo in, ka upapipa uh Kawlgam ah missionary semin a khualzin in a om laitakin, ko i pawlpi mite no na kikhawm thei ta ding na hih man un, hih bangin ah i vok i pum uh zong om thei keng cin, ko ka innkuan un ah vok tuk tuk, ko innkuan in hong lun ung in ah, i pawlpi mipum na ne un la, biakpiakna na nei un ci ahih manin, lungdampihna in ah, Pa Hu, Upa Nong Pian Hu te innkuan, Topa zahtakna tawh hong ding un. Lungdampihna in ah, Tua bek tham lo in ah, i pu, ZLCC Sonpui te innkuan in ah pulpit zong hih zang lo, ko ka tu ciu a, a om mel lo in ah, hih dan in kikhawm ding sem kei in ah, ko innkuan in ah hih pulpit a tu lo ci in ah, amaute innkuan lungdampihna in ah, a innkuan um ding Topa zahtakna dingin thupha tawh hong hi. Tua ciangin ah, tuni biakpiakna sungah hih dan in kikhawm leng lo, kitheisam mah leng, ahi hangin ah a kilawm, a etlawm ding a, biakinn hong vetsak ahi, hih tengah i pa biakpiakna hong nei ahi, Sia Awng Pite inn unau a om leh, Topa zahtakna hong dingin thupha tawh hong hi. Tuni i pawipi sungah a nekpi lo, sikte, a masa in ah ZNCC upate in bawngpi khat, ei, hih tengah pawisimte a hong vang nuam ahih manin ah, Topa a itna tawh bawngpi khat hong piakkhiatna hangin, upate na tong ding thei, tong ding nading Jesu min tawh cial ing. Lungdampihna thupha tawh hong hi. Tua ciangin ah, Tangpang Lam Cin te unau in, bawng bek hi thei mahmah kei, bawngsa ne lo zong om in teh ci-in ah, bawng tuk nga ko unau in ah, hong sin ung ci-in, Topa a itna tawh hong piakhia, Tang Cin Pite unau hong dit theih nadingin, Topa a itna tawh hong ding un, thupha tawh hong hi. Topa a itna tawh hangin ah, mailam ah Tang Cin Pi, zi hoih na ngahna le nasepna bawlna, sul bawlna ah lawhcin lampuaina na ngahna hong suaksak ta hen. Ciangin ah, Tang Ping Lian Tuang te unau in, voksa tawh na ne lo om dei teh ci-in ah, ko unau in, luang 30, Topa itna tawh pia khin ung ci-in, amau a unau teng, Topa zahtakna tawh ding nadingin hong ding hen la, thupha tawh hong hi. Lungdam a piakkhiatna teng hangin ah, sepna bawlnate hi ta leh, lawhcin lampuaina nang hong suaksak ta hen. Tua khit ciangin ah, meh bek hi thei lo ding ahih manin, antang kisam ahih manin, antang a bei khempeuh keimah in hong sin ing a ci kua a om leh, hehpihna tawh hong hi thei nadingin. Tua ciangin ah, kuang le keu kisam khempeuh hong suan cing in ah, keiman hong sin ing ci-in ah, amah a om thei leh, Topa zahtakna tawh hong ding in, thupha tawh hong hi. Tua ciangin ah tui siang, tui kisam khempeuh, Pa Lian Tuang te innkuan in tui meh, an le tui bek kicing lo ding teh, tui zong kisam ding teh ci-in ah, tui a bei ding khempeuh, amau innkuan in ah, Topa a itna hangin hong sik ahih manin, a innkuan un Topa zahtakna tawh ding nading thupha tawh hong hi. Tua ciangin ah, Zo huan leng dong kingah. Tua ciang kingah sam kine thei sa mai na. Ei Kawlgam pan a ang kite in sipian lo a, ang kine lo ai ciang a. Sipian kisam ding ai teh ci-in ah, siapate innkuan in ko sakau bung si khat hong sin ung ci ai man. Topa, tua ciang ah, ei Kawlgam pan a tang i mah mai na, a thak zong a duh deuh te na mi, ahih manin ah, i gam ah i tun ciangin ah kilungsansan ahih manin zasan le meh a toh khempeuh hong si ahi. I ven cin lo, tengkuan Topa tatan lo ding. Tua ciangin ah, sathau a kikang vet ahih teh, zasan na kicing khin, sing zong kisam ding, a ca meh thu lawngkhang zong kisam ding, ahih teh ci-in ah, tang GS kuang in ah, keimah na bei khempeuh hong sin hong ci ahih manin, amah om le, Topa na tang hong ding hen la, Topa na tang hong ding. Mailam ah pha hong piaksak hen la, zi hoih zi pha, Topa nang a nang sawlsak ta hen. Hih pawi tawh kisai in, a gimna tawh, upate hi ta leh, upite hi ta leh, khangnote hi ta leh, na gimna tawlnate uh hi ta leh, Topa in, nang in, na innkuan bang Pasian piaksak ta hen. Tua ciangin ah, nung man ciangin ah, cih suak lo in, hih lam ah, in hall sungah, an ne ding hang a, tua teng ah, i vaksa in ciah ni, an ne lo in ciahsak kei un ci, tua ding in tua ding, Topa in tan ciah ta ding pang ta hen. Lungdam ei, kicing taka thu hong zasak upapi pa, pa upapi zong in ah, gen e kilawm pulak, e kilawm teng gen hong pulak secretary pu ahi pa thawngte tungah lungdam. Tua i zan bang teng hi ei, i decoration khawng i pang sawn khawng maw sang. Ta hong bei zawh tak ciangin ah, i pang hong sawnsak in ah, Sia Awng Pi te, Kang Pu te, Sia Awng Bawi Bawi te, Sia Ci a, i naute hi maw, amau hong thei lo hangin ah, i pen a tunga thaman hong la kei nung ci-in ah, hong kiam suksuk in ah, a pang man zong na kei nung ci-in ah, a vekin ah hong la lo in ah, a vekin hi leh, cian hi leh, 350 a thaman delivery man tawh, i ahih man tawh ci-in ah, en zong bel a phut thei zong sang te in a ve hang amau hong phutsak ahih manin ah tua lungdam. Tua ciangin ah ka min pulak lungdam ing ci-in ah, kei hih Mutpuakte tawh, Sianu tawh, ko gel a kiho in ah, hia i mai-ah den ah a kual pen hong zasak zen leng, a kual pen a tungah kiho lo, khuam pen guk hia i lutna gate dan a, a khuam dante amau khalam ci-in ah, tuate guk hong phuhsak in ka ci hi. Ahi a kualpi pen naupangte hi ta leh, ei kualpi pen zong ngai in na teng hoih pen tu ci ka thu ka khel leh, a khuam li hong phiat in, hia hong bawlsak in, a leng ding hong omsak nawn lo, mawk den hong pai in a leng ding om lo kitawng kei. Bil khawng sa babat pian ta in, ciah mengmeng in a na gas teng lai na leng ding bawl mengmeng in sum piak pen nung ka ci leh ciah saisan bawlsak kik in, i Mutpuak leng ding maw, decoration kicik lo leh ci-in a min a gen lo lo. Pasian tanu, a mel hoih mahmah khat in a, zan ing pen in ci a, a min le mel hoih gen lo, Topa na na ciah piaksak lai na. Mahmah ngei. Neng ciangin a nipi sangte, a golte nek mai na, na na lem lo, na na lem lo, na naupangte na na taisak khol un ci khat. Kei gen lo, hang i maw, tanute upa lam pawl, tua, kong zasak khol ni ngei, a mipite, kong si man man. Tua hi na i voksa nek ning, i go hi lo na, company te gawhsak in, ong en sak sitset ve maw. Vok pum in a kila ding hi na, tua in. Ya, ka nai na man hiam a, nai 8 lian a, hi mun tung ni nai 8 ma hun i man le voksa in kine kha lo rin ciang a, nai 8 mission te tai na, tuni zon suan, khawng khawng buk zang nong i ma le, ya a nung lam pan pai le upate lam lak ding uh hi. Zon khawng thei thiat, khawng buk zang i thiat zon khawng te tua ban hun zang ni na, sawt takin i hun zong to ni. Tui na, nipi ni mah bangin a sawmpi dong lo phamawh ahih manin a, hong kikhawmte hong en put nuam hi kei ung in a, nipi ni zan ni ahih mah bangin a sawmpi na dong nuam hang. Tua sawmpi akna a siapa Uk i cih tak Reverend Khawng Lian Uk pen hih lai-ah pastor i neih mai in a, aman nek khawng khawng hong in a pastor a hong van i siapa hi a ci-in a, i sam a hong pai ning, vai lam hong kei lam pai ning hong ci hi in a, tua hi leh sia aw, sawmpi ngakna na kei sak ning i ci hi in a, hong tun thei nai lo hi kha in ci-in a, sawmpi dong ding, upate hehpihna tawh, a mailam ah hong pai phei un la, sawmpi akna hong neihsak ding in a, Sia Piang Reverend Thang Suan Piang, Zomi Baptist Church of Atlanta, Sia Piang zong ni maw, sumpi hong i don kai, i don sungin kai bok sungin ah, Vanglianpi te innkuan, Upa Thang Pui te innkuan in ah, la bawl hong sa dingin ah, sam ding hi hang. Sumpi donna upa, dong dingte, sumpi dong dingte, upa te upa in la, sumpi amna Sia Piang deihsak ding ciang hi. Ai, ei sia liang a kong tai le phone tawh bang dong tung ken nen bang bawl hiam thei kei mun a kong sa ve bu kei kei. I mawtaw te la ni sai pu maw kai ka cia lum lo peuhmah na. Lum lo peuhmah na tong ka kam ni ke ni tong zong khaw kha loi na. I kha bak ni na lum lam ki ma ung. Ni church lam ka min tawh hai zong na i personal min tawh zong na. An bang bia ki pen mama ni mau hanciamna te zong ni sai ni ki ken tong bang bia sak ka hen. Ni na ama bia pia na ni ken bia sumpi te zong na sawma khat te zong na. Na khup cia tua na na i hun la man tham ma nei ni. Ina hehpihna tukim kong biak Topa Pasian, lungdam ing Topa na tate, nangman tuni ciang damna thupha lim pia a, ka tuntunna leitang ah Topa nangma min phat thei dingin na tate, nangma hoihnate tawh nong tuam a, Kawlgam panin Malaysia i zong, India i zongin USA gam leitang ah hong puak Topa na tungah lungdam kong ko hi. USA gam leitang ka tun uh tak ciangin zong apartment peuh le Topa nangma biakpiakna zong mite belbawl mi na, mite pang bel in a kipan hi a hi mah ta le uh. Nangman tuni thupha nong pia a, ko inn ciat mah zong a nei thei ding mi tampi tak zong pi le lote mah nong guan a, bek khat lo nangma min phat a ding zong biakinn hoih mahmahte tuni na ka sanggam ka lai zomte uh na, nangma hehpihna tawh hong neihkhiatnate hangin lungdam pi na nangma tungah zong lungdam kong ko hi. Tuni in biakpiakna nei dingin hong pan a tate in zong Topa nangma tungah lungdam lahna le nangma kammalte tangtunna le nangma deihna bangin nuntak kalsuanna lahna in a, neihsa lamsa pan ahi zongin, sepna bawlna pan ahi zongin nangma piaksa thuphate, nang a ding nong khenkhiatnate uh ahi zongin sawma khatte na biakbuk siangtho kungtutnate uh ah nangman thupha hong piaksak inla, a om lai sawmkuate zong Topa nangman a zatna zen a kicingsak ngiat inla, citpiakna hong piakkhiatnate ah nangman a zah tampi thupha hong piaksak in, ci leng tuni in a hong nuikhiat uh. Hih sumpite zong sawma khatte zong nangma min siangtho suangin ka Kumpa Jesu min suangin na khut suangin a thupha lian lian Topa Pasian aw.